Sir David Murasing tabuk Delhi thangna bagwino bo watwi no watwi hinya no watwi jorao no bo aswk khe chaitugwi tongo thangnani bagwi tai Tripura ni singer Manik Debbarma rok bo bai phai malai phaikha, Sir David Murasing bai phai malai phaikha, tini aswk khe sapung watwi phaisukha. O watwi no watwi hinya no bo Tiprasa ni accord no jesa khai phano tubui twi mano hinwi Tiprasa rokno mwthangwi twi mano hinwi chaitugwi tongo Sir David Murasing tabuk. Onek din malai de. Hambai, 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 hambai. Ha? Oh, oh, oh. Hambai, hambai. हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। ओ हो, मन में है विश्वास, थोड़ा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। ओ हो, मन में है विश्वास, थोड़ा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम चलेंगे साथ साथ, हम चलेंगे साथ साथ, हम चलेंगे साथ साथ एक दिन। ओ हो, मन में है विश्वास, थोड़ा है विश्वास, हम होंगे कामयाब।